Mereka bukan mark kok suka nih guys. Sutui bai lubiyano godok khalai sanai omongge mangso moi songjak. Hello guys, jotono sari kaham khakayono rok jotono kaham no tongna hinai angbo kaham no. Tini hingkai sari gose blog star ma khaisiwo. Iko sinkhom bat makha ama khai ko buduk jat kali rong khai baro. Omo khai iko omo khai marken naithogo bo dotina baro haipana bo jori uthaya ta dakina jori uthaya. Takla hingka su bali amo semaro ke marken barsuta bedek tani jakbla hingka binin lagi wa khaisbo asai tongkha jaga kotoma khai. Iko omo nathukjak bai danarok sadi iko aham nathukjak kalar omo ni kalar bo naithogo ana bukene bahaya kok khamaka bukene mar kok suka ni guys. Ni ko laki asu jongo lama wo bunya na hal jongo. Selemani saisung nok nomor jotono bazar thangbai jak thang saisung jabung nogo kisa tongkhai mami songa nangana sarini bagai tabu hingga mixer awan huli tongo gurya mairum awang sana bagai huli paika asung khanyai kom no khanyai thalik tai sini tai soda ki jairuo 30 minute hai tonika fridge bisingo monusi thangka awang ang serpro bidu khaimalia taka horni baga mamu songchinai sutui bai lubiya godok khaini ang tabo ko ani godok monusi paika marken thongnai tini omongge tai mungsa wak bahan songnai thok sara songnai thok riyawi songnai tai ko song paikha mo bang bidu khaimalia songpuro tamni gang paileli abon bagoi nagadi.